Comment mettre un texte sur une photo dans Pixelmator Pro? C'est ce qu'on va voir tout de suite dans cette vidéo. Donc j'ai importé une photo dans Pixelmator Pro, hein, l'icône de Pixelmator Pro, c'est celle-ci. C'est un logiciel que vous allez pouvoir trouver sur le Mac App Store, un logiciel que je vous conseille vivement, qui est un peu un équivalent simplifié de Photoshop, mais qui est vraiment plus moderne, plus intuitif et plus facile d'utilisation que Photoshop ou Affinity par exemple. Donc si je veux mettre un texte par-dessus cette photo, eh bien, il suffit de cliquer tout simplement ici, vous voyez, sur l'outil texte. Et je vais faire une sélection comme ça, et je vais pouvoir écrire mon texte directement dessus. Donc par exemple, bonne année. D'accord. Hop, je vais pouvoir simplement, vous voyez, en cliquant à côté, tirer ma sélection et la déplacer comme je veux. Et vous voyez, j'ai des barres verticales et horizontales bleues qui me permettent de le centrer. Alors, si votre texte est en dessous de votre photo, au niveau des calques, vous voyez la zone de calque qui est tout simplement à gauche, vous pouvez l'afficher comme ça en décochant masquer les calques, d'accord, tout simplement ici. Voilà, on va se mettre en mode liste. Là, forcément, je ne vois pas mon texte parce que j'ai la photo qui est au-dessus du texte. Donc, ce qu'il faut, c'est passer le texte au-dessus de la photo pour qu'il soit, si vous voulez, sur la couche supérieure. Après, vous pouvez sélectionner la couleur, tout simplement comme ça. Hop, voilà, la couleur que vous voulez. Voilà. On peut aussi sélectionner, alors tout ça c'est des presets de texte, par exemple si je clique ici, eh bien il va se mettre en tout petit, donc là je vais pouvoir le grossir avec ça, vous voyez. Simplement le fait de passer la souris comme ça dans Pixelmator, c'est vraiment super parce que il n'y a pas besoin de cliquer, on peut se rendre compte directement en temps réel de la taille. Évidemment, je peux mettre une valeur plus importante, 700 par exemple, pour le grossir, etc., etc. Là, je vais devoir le redimensionner comme ça, le recentrer. Et si ce preset m'intéresse, c'est-à-dire cette couleur, avec cette taille, etc., etc., je pourrais aller encore un petit peu plus loin en changeant la nature de la police, etc., mais pour l'instant, je vais rester comme ça. Eh bien, vous pouvez descendre tout en bas, vous faites plus, et là, vous venez simplement de créer un preset. C'est-à-dire qu'à partir de maintenant, si je supprime ce texte, donc je vais le supprimer dans les calques en faisant un clic droit, eh bien je vais pouvoir le retrouver exactement de la même manière en cliquant sur mon preset que je viens de créer ici. Donc je vais maintenant écrire un texte, et vous voyez que je garde exactement, voilà, je vais prendre l'outil texte, voilà, pour taper correctement dedans. Voilà. Et je retrouve exactement la taille du texte que j'avais auparavant. Donc pensez à ça, dans Pixelmator, on le retrouve à peu près partout, cette possibilité en fait de créer des presets, que ce soit des presets d'effets, des presets d'étalonnage, etc. Que ce soit, ici on peut faire la même chose avec les couleurs, ici on peut faire la même chose avec les effets. On peut se créer tout un tas de presets personnalisés comme ça dans Pixelmator et c'est vraiment très pratique. Voilà pour la petite astuce du jour sur Pixelmator Pro sur Mac. Si vous avez des questions sur ce logiciel ou sur le sujet, sur les textes dans Pixelmator, n'hésitez pas à les poser sous la vidéo dans les commentaires. Et moi, je vous dis comme d'habitude, à demain pour la prochaine.